Poi c'è stato un branco, non so se c'è la luce, c'è stato un finanziario Ha detto tu mangi, però non parla troppo, già glielo ho detto Veramente è una data storica, la dobbiamo scrivere negli annari Appontemi le fotografie, le fotografie Grazie, quando eravamo ragazzi, bambini venivamo qua Sì, c'era Don Alberto con Correggio che diceva No, prima con Pasquale Venite qua, stappiamo questa bottiglia Eh cittadini, cittadini venite qua Non l'hai visto la sotto? Abbiamo questa bottiglia di 50 E tu ti sei messo là in pimpi Eh vabbè, comunque la cosa è l'implicità Allora, assurda Ma tu hai preparato tutte queste cose E non ti sento E non ti sento E non ti sento E non ti sento Mamma, mamma E non ti sento E quello è il mio parroggio Che ci ha offerto anche un commento Quando c'è la C'è, lei viene Però Don Mario, Don Mario Scusate Stavo dicendo Con questa bottiglia di spumante Che sappiamo tra un istante Non ti sento nessuno Con questa bottiglia di spumante Che sappiamo tra qualche istante Ringraziamo ancora una volta Il nostro parroggio Che ci ha offerto anche questo momento Di convidialità Dopo la cerimonia Quella importante Grazie Don Gennaro Grazie per la presenza Don Giuseppe Con Mario Padre Vini E soprattutto a voi E soprattutto a voi Ai fedeli Che sono qui intervenuti Con la speranza Che poi Si frequenti la Chiesa Perché se no poi E' un altro Gennaro Franco Sempre Franco Ci va per sotto Ma al posto di Franco Ce ne sono voi Lui ci va per sotto Perché siamo intimi amici Però questo va anche A tanti altri Buonasera Il brutto che tu stai In un paese Da tanti anni Purtroppo Loro conoscono I miei difetti E i miei prezzi Ma poi conosco Anche i loro difetti E i loro prezzi Che sono quarantennati Non è poco E già che tutti abbiamo Quaranta su Quaranta tu Allora già che tutti Abbiamo difetti e prezzi Io lo riconosco Non so se gli altri Mi hanno un momento Deve essere solo vivo tu Mamma mia Ma come io Mi posso Mamma mia E poi le muri Che mi sono bagnata Ma c'è cosa Lui Hai tu Vini Che te fa Sei verso Uno Sei scusino Per il solito Bravo Settino Qua è un po' Settino Ma voi ce la mette Buona No Qua è un po' Settino Qua è un po' Grazie Allora Don Gennaro Ci salutiamo Arrivederci Don Gennaro Salutiamo a Don Gennaro Domani Grazie a tutti Grazie a voi Don Giusè Ci vediamo Nelle prossime Maestro Buono I parroci I medici E il sindaco Sempre H24 Sempre Ciao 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 Buone cose Allora Io